that's all right. Okay. Clear na Gordy. No, clear na Gordy. An tromiach seo gan a rá a chuir sé ílach arm alibi a thuirteo gan ihe a Mario Jim. Thug tú féin is se bregach fao sin? Ní roiin rá. Dan in seofa an éirne don na Gardaí, bheith muid an cosan se thuirteid. Ó ní chuirín airigad ar sin. Dé tá bheith cúise mar chúil fátaí mar chuir tú fistrachá an Garda mú chun dún mar a thóir chosint? Ure me héin a chosint a ní eisian. Agus ní rá a cínte go dtíané go eisian a bhharí Jim. Aber leat. Bhí sé sá cínte tréis na cuairte go gúisí for Winchester de Burca. Bhí ord humor Hí le go rá fun ceúra Ceúra? Ar go meach dear leis an gás. Agus é héin sir. Teicem. Is aisteach chuir leag sé goid éalúach, mas a géirí do bhéle húna bhí sé? Nuair tinis me go go mé chun an éirí na inseo. Rinne sé searm. Go bheoh nar éilí mé chola bit. Go on, Tíobh seo. Os bheith ghlacha? Dóisiigh. Os bhí Glachlainn?